In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. A happy anniversary to each and every one of us as we celebrate our golden jubilee. My dear brothers and sisters in Christ, what a wonderful day today that we celebrate the 50th anniversary of our own existence here. We thank God that has walked with us for the past 50 years. We thank God for all the blessings that God has bestowed upon each and every one of us. We thank each and every one of you who has done so well that we are able today to celebrate this feast. Today we think of that day. Today we want to appreciate that day as our great forefathers and foremothers established this community of Saint Kizito. That we'll be able to come together as God's people, that we'll be able to come together to thank God for what He has done for each and every one of us, and especially in the last 50 years. Bachibusa muli Kristu, tuletasha Lesa mukulu mwine ushalubile uwatuchitile nga bantu bakwe ipakuti mu bushiku bwa lelo tumutatakule tumubwesesha amalumbo yakwe pacho mwine atuchitila panuma ya myaka ya fulefi nchikanga 50 years. Tuletasha Lesa mukulu uwatuleta pamo umwine uwamwene nelinso lyakwe nokutuleta ng'oluko lwakwe pakuti lyonse tukalemutatakula lyonse akaleba na pakati kesu nga bana bakwe. Lero tulesefya emyaka 50, tulesefya nefyo Lesa omwine mukulu atuchitila muli emyaka yafumako. Atupeera parishi uyu, atupeera na mabupe ayalekanalekana mu parishi mwesu. Muli lelo tuleti tuletasha, tutashe Lesa mukulu mwine ushalubile ni pakuti na kabili tukesa kumana myaka na imbile isa 50 Lesa mukulu mwine akakonkanyapo ukulaba na baifwe. Let us therefore acknowledge our own failures, acknowledge our own sins, and asking God for mercy and pardon. Amene muchotsa machimo athu. Mutichitire chisoni, mutichitire chisoni Mbuye. Inu amene muchotsa machimo athu. Mverani mapemphero, mapemphero athu Mbuye. Inu amene mukhala padzanja lamanja, lamanja la Tate, mutichitire chisoni Mbuye. Ulemu kwa Mulungu, ulemu kwa Mulungu, limodzi pakati pano mtendere kwa anthu ake okha. Timuimbire, timuimbire Hosana, timuimbire Hosana. Ulemu kwa Mulungu, ulemu kwa Mulungu, limodzi pakati pano mtendere kwa anthu ake okha. Timuimbire, timuimbire Hosana, timuimbire Hosana. Inu nokha Yesu Kristu, Inu woyera, Inu woyera Mbuye. Inu nokha ndinu, ndinu Ambuye. Inu nokha ndinu, opambana ndinu Mbuye. Limodzi ndi Mzimu, Mzimu Woyera. Ulemu kwa Mulungu, kwa Mulungu Atate Mbuye. Ulemu kwa Mulungu, ulemu kwa Mulungu, limodzi pakati pano mtendere. Let us pray. Almighty ever-living God, who in the abundance of your kindness surpass the merits and the desires of those who entreat you, pour out your mercy upon us to pardon what conscience dreads, and to give what prayer does not dare to ask. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Zinthu zingavute chotani, tisaleke kukhulupirira Mulungu ndi kumtumikira mokhulupirika. Mawu a m'buku la mneneri Habakuku. Kodi inu Chauta, ndakhala ndikukupemphani chithandizo nthawi yayitali bwanji, koma osandiyankha? Ndimakudandaulirani zakutipondereza, koma inu simutipulumutsa. Chifukwa nchiyani mufuna kuti tiziona mavuto oterewa? Nchifukwa chiyani mukulekerera zoyipa? Ponseponse tikuona kuwonongeka ndi kuponderezedwa. Pali ndewo ndi kukangana kwambiri. Chauta adandiyankha kuti, "Lemba mthengawu, ulembe mooneka bwino pamapale, kuti owerenga awerenge mosavuta. Mthengawu ukudikira nthawi yake. Nthawi yakeyo izabwera mofulumira, sizizalephera kuchitika. Ngati zioneka kuti zikuchedwa, mudikire. Zizafika ndithu, sikuchedwa ayi. Amene ali osalungama adzalephera, koma olungama adzakhala ndi moyo chifukwa cha kukhulupirika kwake." Mawu aChauta. We will. Iseni twangile Imfumu, Natwawilo mwalala wipusukilo lyesu, Natulia pa chiso chakwe, Tumutotele. Iseni mwingile, Natuyolope tukunkule, Tufukamine Imfumu, Iyatubumba. Mwiumye mitima yenu nga ku Meriba, Ng'obushiku bwa matololo ku Masa. Shimwingofwe ishiwi lyakwe, Ifunde lya bubili, twaba nokusunga ifunde lya mfumu mulya mwine abasole batushilile apabula ukufulunganya. Natumfwe ifyo Msaulo Paulo alembele, Timoti Paulo mtakatifu asosa ati, eicho ndekwibukisha okukosha obupe bwa kwa Lesa uwo akupele ilyo nkutambalikile amaboko yandi, pantu Lesa tatupele omweo wa mweso, lelo atupele omweo wa maka n'ekitemwiko n'okutekanya. Kanshiwila banasonisha kuwa kambone wa mfumu Yesu, neyo isonisha palinene mukuli kwa wakwe, lelo kumaka ya kwa Lesa ulechulila fyembila nsuma pamo na ine. Amafunde ayasuma ayo waumfwile kuline, eyo wikatishe yabe chilangilo kuliwe muchisumino n'echitemwiko. Ifya muli Kristu Yesu. Bali kusekesha ifintu ifikankala ulefibaka bwino ku maka ya kwa Mwoyo Mutakatifu uwaikala muli ifwe. Aya e mashiwi ya kwa Lesa. Lesa twakutotela. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Nine chishukuko neshinkano bumi takwaba nangu umo uya kuli Tata kano muli ine. Ambuye akale nanu. Mawu amutenga wa bwino monga adalembera Luka Woyera. Atumwi adapempha Ambuye kuti mutionjezere chikulupiriro, koma Ambuye adati, mukadakhala ndi chikulupiriro ngakhale chochepa kwambiri ngati kambewu kampiru, mukadauza mkuyu uwu kuti zuka, kadzibzale mnyanja, ndipo ukadakumverani ndithu. Yesu adatinso, uta kukhala ndi wantchito olima kumunda kapena oweta nkhosa. Pamene iye wafika kuchokera kumunda, kodi ungamuwuze kuti bwera msanga udzadye? Sungatero ayi, koma udzamuwuza kuti konzere chakudya, ukonzeke kunditumikira mpaka ndidye ndi kumwa. Iwe udya ndi kumwa pambuyo pake. Kodi ungatokoze wantchitoyo chifukwa iye wachita zimene udamulamula? Choncho inunso mutachita zonse zimene adakulamulani, nenani kuti ndife antchito chabe, tangochita zimene tiyenera kuchita. Mtenga wa Ambuye. My dear brothers and sisters in Christ, my dear Jubileans, today we celebrate the 50th anniversary of our parish. We want to thank God who has seen us this far. We want to thank God that even in the next 50 years, He will walk with each and every one of us so that His kingdom here on earth may continue to be spread. I want to thank Fathers Michael Mumba, who has traveled to be with us today as we celebrate our feast of the parish. Our Superior, Father Mumba, you're more than welcome. Want also to thank all my brother priests, and especially our parish priest, Father Chanda, for having steered this parish to greater heights. I know it has not been easy, and especially taking up a challenge of this nature, but he has been capable and he has led us where we are today. Father Chanda, I very much want to thank you for a job well done. I can see our dean. Father Dean, super, you are with us. I want also to thank all my dear brother priests that have joined us for this celebration and all of you who have come this far. I can even see some of the daughters of my daughter from this parish. Sister, I'm proud that you come from our place here and you are part of this celebration. Apa epashili pakuleka. Well done. I can also see other sisters around who have come to accompany each and every one of us. And all of you that have come through, we are so happy that we are able to celebrate together the 50 years of our parish. In our first reading, we hear the prophet Habakkuk complaining, "How long, O Lord, shall I cry, and thou will not hear?" Habakkuk is able to see the wrong that are happening in society, in his own community, and he takes upon it and faces God. What's going on? You seem to be too quiet. My dear brothers and sisters in Christ, time and again when we are faced with challenges, we ask God. Be it when we are in families, we think that perhaps our family is not doing or is not being able to provide for all the children. We as children complain, and we complain to God. The same is true in our various lay groupings. When things seem not to be going very well, we all complain what's going on. It doesn't mean that God is deaf. It simply means God works at his own time. And God's time is the best. And God is never late. God will act at his own time. Our responsibility, our duty is to pray that God's will be done. Whether God's will is going to be done today or tomorrow or the other day, but God's will be done. Because God's will is the best for each and every one of us. Habakkuk prays, But God tells him to put in writing. Now, our second reading, my dear brothers and sisters in Christ, we see Paul writing to Timothy, telling him of the spirit that was imbued upon him to work for God. That it was never a spirit of docility. It was never a spirit of fear, but a spirit that should bring about the kingdom of God in reality. My dear brothers and sisters in Christ, God calls upon each and every one of us to make use of His own spirit. The spirit that does not bring about fear, but courage to do what is right and at all times. And this is what the Lord encourages each and every one of us. And this is what the Lord Himself is calling upon each and every one of us. Now, gospel reading, we see towards the close of our gospel passage where Christ says, If you have been entrusted with any responsibility, your job is only to do what your master has asked you to do. My job as a shepherd is to shepherd the people of God. Praise be given to God. Praise is for God, not for me as an individual. The same is true with each and every one of us who have been entrusted with various responsibilities, be it as a pastor of the parish community, be it as a leader of the small Christian community, be it as a leader of the family. We all have been entrusted with our own responsibilities. And we have to take earnestly the responsibilities that we have been entrusted with and to do what God expects you and me to do. Praise is for God, not for each and every one of us. Bacibusa muli Kristu, mu bushiku bwa lelo mutulesefya bushiku ubukalamba bwalinga ncikanga imyaka 50. Tuletasha Lesa mukulu mwine uwatufishako na mu bushiku bwa lelo. Tumwine shimukokota nsono ati mibangamise uwakontwele mboyo mundeke ati abena chipanda bamumone. Mwine alisha no munsoli neshitima lyachebuka. Mwine alema n'olukondwa mwisabi lyakocha. Ewo tuleshinshimuna mu bushiku bwa lelo, ewo tuletasha pafyo mwine atuchitila nokutufishako na mu bwa lelo. Lesa nachindikwe, Lesa fe eka emukalamba, natumutashe pantu ewatuchita, ewutupela fyonse fye twakwata, ewatubombela kabili, ewutubombela kabili, ewukalatubombela nenshiku shonse na mushinsa nshiku. Na mushiku bwa lelo mwifunde lya kubalilapo twaumfwa kukasesema Habakuku ailishanya nga kuti nakasa shani ing'oma amafi ne ushenda mu bupushungu ne wako afipelela afikana alapelela bakolwenga balipo okufwa. Ailishanya Habakuku amona ifintu ifingi filechitika ifishiweme. Lesa wandi mulandu chi? Lesa taswike. Amweba fye ukutila ati alembe mu cimonwa. Na ifwe bacibusa muli Kristu, ifintu ifi nga fyatupesha amano, tulapilibukila kuli Lesa nokutampa ukwipusha mulandu ki cilebela ngo musango uyu, atemwa ifyo cabela muli uyu musango uyu, tefyo twalesubila ifi nakalya iyo. Ukwakutila ati umwana wa mpanga asanguka umumbulu, tefyo twalesubila ifi nakalya iyo. Kwati umwana wa mpanga asanguka umumbulu, asanguka enkalamu iyakushebula abanankwe, awo tefyo twalesubila ifi. Ico twalesubila cakumona kwati umwana wa mpanga aba umwana wa mpanga, akonkanyapo nokuba umwana wa mpanga, tekuti mailo asasanguka umumbulu. Naifwe bonse fwe Lesa umwine atucita, atupela ubupe nga bafyashi, ni pakuti tube abakusopa abana nokubakushisha mu cisumino. Nakanda nakabushe nakamuli ino mpindi nga ne mpindila wakwa Banda. Ndeti nati ubukankala bwa kwa Lesa mukulu ni bulyo mwine alanshanya na baifwe mukantepentepe ka bumi bwesu. Aletulomba nokutila ati natube ababomfi bakwe abapwililika, natumukonke na mwishinda lyakwe, pantu icisumino cesu caba mwishiwi lyakwe. Eico twasefya imyaka 50 icisumino baminshoni batuletele, icisumino bamunyinefwe batwikatilila nokutupela nokutukushamo. Lekeni ici cisumino cimo cine cikabeko na muli mailo na munshinsa nshiku, cakutila ati natusambilile ukutemwana nokubombela pamo nga abana aba ng'anda imo. Ifwe fwebesa mu ng'anda ya kwa Lesa, takwaba umukate wa kwa Banda, takwaba no mukate wa kwa Mulenga, takwaba no mukate wa kwa Tembo, twakwata fye umukate unga umo. Tusambilile icisumino co baminshoni batushilile, ishiwi lya kwa Lesa. Na Ekeza nyinefwe afunda ati icupo mwaume no mwanakashi, neshiwi lya kwa Lesa efyo litufunda. Natwikatilile icisumino cimo cine. Bacibusa muli Kristu, nici cisumino ecikatupela nobumi ubwafumaluka, pakuti tukekalilile na muli Lesa mukulu. Icisumino cimo cine co tufwile tulefundako na bantu banensu, nokucilapo abana besu, pakuti beshibe ukwikalilila mwishiwi lya kwa Lesa. Tulesefya ne cisumino cimo cine mu nsakramenta ishalekanalekana, nokucilapo mu cita ca Lukalistia. Ni pakutila ati umukate umo wine otulepoka no mulopa wa kwa Kristu otulenwa uletusamba nokulatufumya ku bubi. Habakuku aleilishanya pa fintu ifingi ifibi. Kristu nawe aletupela insakramenta shakwe ishakutukosha mu cisumino cesu nokutusamba ku bubi bonse bwingaba pakati kesu. Pakuti tushalilile nga abana bakwa Lesa abene bene. Bacibusa muli Kristu, akabwebwe kuti katulofya. Akabwebwe kuti katulofya. Eico natukonene kuli Lesa ushalubile, uwatucita nga abantu, uwaliko, uwabako, uukabako na mushinsanshiku. Natulombe mu bushiku bwa lelo kwati icisumino cesu icaba mwi shiwi lyakwe, icisumino cesu icaba mwi shiwi lyakwe cibe icakwikalila pakati kesu. Moneni bacibusa ifyo twabomba ubusaka muli ishi nshiku ishafumako. Twalanga no kwikatana pamo nga parishi. Kwalipo inshita ilyo ba minshoni baleitucitila fyonse, lelo tuleibombela fwe bene. Father Chanda, mwabombeni pa kubomba uyu mulimo uwakosa pakati kesu. Na imwe bonse namutotela pa kwasuka ubwite bwa kwa Father Chanda kwati tubombele pamo nga abana aba ng'anda imo. Na mwe bena Kizito tamwacepa, tamwacepa nakalya iyo. Natukonkanyepo fye ukulabombela pamo no kulayafwana. Twaumana akapi, tapali nangu cimo icikatushupa pakati kesu. Nalipo ukwishiba utila ati bashifwe twalikwatako akabwafya. Ndelanda nga experience nga kabili na nebo shifwe. Fwe bashifwe ukumoneka tatufwaya kumoneka ilingi, twaliba sana busy. Nimpo ukwishiba nifo tufwile kuleta ubunga ku ng'anda, nifo tufwile kusanga tumalipesa twakutumina kwa bana ku masukulu na fimbipo. Ico cena cishinka. Nomba naifo bena natuilimbemo. Mumone banakulu bantu ebeswile mu ng'anda ya kwa Lesa. Fwe bashitata tuli banono, limbi ifyo naine mfwalile nani kane fyabuna mayo aini. Ndefwaya ukucincisha bashitata naifwe natube abakosa, tukose nga banakulu bantu. Naifwe nga twakosa nga banakulu bantu, aho mukwai ninshi twabomba. Lesa engalamupala, Lesa engalamupelesha amapalo yakwe. Mulungu. Sisters in Christ, Gather as one to celebrate the good things that the Lord has done for us, and especially in the past 50 years. We want to thank God first and foremost, the gift of our lives, the gift of our faith, the gift of our parish. What else can we ask of the Lord? Tipempherere akulu osenza maudindo osiyanasiyana mu mpingo kuti apitirize ntchito yawo yolalika utenga wa Yesu mokhulupirika ndi modzichepesa. Ambuye, mutimvere. Tipempherere akhristu amene akuzunzidwa chifukwa cha mthenga wabwino kuti aonetse chikhulupiriro cholimba pomapirira mavuto mosataya mtima. Ambuye, mutimvere. Tipempherere akhristu amene adafoka pa chikhulupiriro chawo kuti ayikoleze mphaso ya chikhristu chawo pakupemphera mwakhama mpaka kuti iyakenso ngati moto. Ambuye, mutimvere. Tipemphererane ife tonse amene tasonkhana pano kuti mawu athu ndi mayendedwe athu atsimikizire anthu onse kuti tayikadi chikhulupiriro chathu chonse pa Yesu Khristu. Ambuye, mutimvere. Tulelombelako kateka wesu mu kyalo kya Zambia nenkonkani shakwe shonse, bakateka ba mu fyalo fyonse pano isonde. Tulelombela na shifu papa, bashikofu besu bonse na bapatiri besu bonse isonde lyonse, nentungulushi sha filonganino fya kwa Lesa isonde lyonse, ukuti Lesa mukulu abapongolwele mwe mutakatifu bakwate amaka na amano aya kusunga impanga shakwe mumulinganya wingatumfa wemfumu. Tipempherere odwala onse ndi ena onse amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti Ambuye Mulungu wamphamvu zonse awatumizire Mzimu Woyera amene adzakhala kuwalimbisa m'mavuto yawo. Ambuye, mtimvere. We pray for our Holy Father, Pope Francis, that God may live in him, strengthen him, bless him, and turn him into the instrument of his mercy for the salvation of the whole world. Lord, hear us. Lord, gracious, hear us. Tulombe chafwilisho cha kwa nyinefwe Maria na kucherea Maria. Make our prayers through Christ our Lord. Amen. Amen.